Yatshisa amalanga mntakaje, yatshisa. Kuyatshisa, kuyatshisa mfundisi. Yho. Yatshisa. Molo ntata. Awu, Sister Joyce, Sister Joyce. Mayibongwe, Awu, Sister Joyce. mayibongwe man. Tshisa amalanga Sister Joyce. Oh, Ufika apha ndichazela uJeya, Awu Nkosi yami. uThomas. Eke. Yayisokolisile loo ndoda. Isokolisile loo ndoda. Iso ebengikhumbula usosha kwakho uThomas Jeya. Uthi ufuna ubona amanxeba. Ufuna ubona amanxeba ezandleni. Azokholwa Avele nguYesu. ingoma. Awukholwa Thomas. Ndibilele ndibaleka amanzi mntakaJeya mntana. Exactly. Ndibilele ndibaleka amanzi. Uthini ma? Uziphethe kakuhle Prof Joyce? Hayi kuhle tatam Nkosi yam. ihamba ngendlela. Thixo uphethe kahle. Hallelujah. Ndiyalibona nani niphilile mantata. Kuhle mani, kuhle. Ewe, man. UThixo unathi. Nkosi yam. UThixo unathi usigcinile. Eke. Amazulu asigadile. Eke, Iimeko man. esiphila phantsi Nkosi kwazo yam. uThixo usithe Glory to usikhusele, Jesus. usikhusele. Iyaba nguJeya ke, iyaba nguJeya onengxaki. Hayi mfundisi, ngathi kumke singena kumcimbi lo singa. Hayi ikhanime ntata. Phambi kuba nje siqale ndinesicelo. Kayibambe kancinci ke isicelo Sister Joyce, bamba ngesicelo. Masiqale kule nto size ngayo. Khame ke isicelo kancinci. Mfundisi, Jeya. qhubeke. Jeya, uHana ungena etempileni, ungena etempileni uHana. Kunzima engena etempileni uHana. Jeya, ucenga umntana, ucenga umntana, ungena etempileni. Haye, wafika uEli ebuza into yokuba ngaba kwenzeka ntoni na, ecenga umntana, ecela, ecela. Yeka cele Nkosi yam. Mfundisi. Yeka cele, yeka cele. Cela baba, cela mntanam. Oh brother Jay, ayinto engako. torhwana. Nkosi yam. Ayinto engako. Ndiyacela mfundisi. Ndicela ikhwiki. Okwekhwiki, khwiki. Mfundisi wam. Qosha la anditya le. Angikhula le bhatyi. Yho. Ntangam, Kantanga. Emfondini mani. Qonde mavumane ibhiya nobinye uyaqonda. Ngxaki. Umasothobelanga. Ngxaki. Hleli yatshisa. Yho. Igqatsa ubhoyibhoyi mfawa. Ubhobhoyi. Ngxaki. Ngaxelela. Ngxaki. Emfondini. Uyazi uba ayindihlelanga kakuhle laa nto yenziwa le ntwana ngalaa mini. Uthi ikrwaleli? Laa ntwana ujonge ijonge. Eke? Laa ntwana yakuqhelwa gqithi. Zange ndaqhelwa ngolo hlobo mani. Mna. Uyabona mna? Zange ndaqhelwa ngalaa ndlela. Ntanga. Zange ndiyithande into eyayenzayo laa ntwana. Ndithi ndifika ndisuka edolophini. Uyeva nantseko? Ndifika iimpahla zam nomntu wam zilahlwe ngaphandle kwegeyithi. He? Hayi, ndiqala kakubi laa ntwana. Mfondini, Ndifuna uyibona isabantu inye imini. Izawundazi laa ntwana ma. Yintangam. Kaloku laa ntwana. Ya. Laa ntwana kaloku ngumyeni kaMary laa ntwana. Ngumyeni kaMary? Laa ntwana? Ngumyeni kaMary laa ntwana. Sabo lebhiya lukanye. Uphambene na kanti? Ngumyeni kaMary xa bekutshela laa ntwana wena uthini? Uthini wena? Ngxaki kaloku kutsho uMary ubuqu uthi ngumyeni wayo laa ntwana Kutsho uMary xa kutheni mani? Hayi, Wena ungqina loo nto nawe, ungqina loo nto nawe. Ungqina bobhanxa nawe. Ubethe kum? Yini Thixo? Ubethe kum? Hey. Ubethe kum, Ngicela Ngxaki. kakubi, ma. Ngxaki ubethe kum? Ngxaki ubethe kum? Hayi uyandiqela wena. Ngxaki ubethe kum? Wena uyandiqela. Bethe kum, Ufuna ndibethe kubani? Betha kuwe nam, man. Ngxaki ubethe kum? Betha apha kum. Ngxaki. Betha kum, Ngxaki nawe. ubethe kum? Betha kum. Kum, Yini? Ngxaki. Endichaphaza, Ngxaki. Ngicela Endichaphaza, kakubi, Ngxaki. mo. Endichaphaza. Hayi uyandiqela wena. Ini sela ibhiya le. Sela ibhiya le uyakubhanqa. Endichaphaza, Ase ndiphinde ngenye impama futhi. Endichaphaza, Ngxaki. Ndiphinde ngenye impama Ngxaki, uyandichaphaza. uphambene apha. Yini Endichaphaza, Thixo? Ngxaki. Uthi ngumyeni, ngumyeni, ngumyeni laa ntwana. Mbize nje, Ndithetha mbize, nawe mbize, apha into ebalulekileyo. Bizela izondichaphaza, Ngxaki. Tyhini. Uyandiqhela mos ngoku. Hayi uyandiqhela. Kwawena uyandidelela ekhapha. Hi? Ikwazi. Le nto yenziwa yile ntwana ujonge ijonge uyayixhasa kuba kaloku usela nayo. Usela nayo mani. Ngxaki uyandichaphaza ubetha kum ngoku, Ngxaki. Mbizela umbetha. Awundiqhela kakubi wena. Uyandiqhela wena. Hamba apha. Hamba. Hamba apha. Hamba. Awuzufana le bhiya. Hamba. Hey. Hamba. Tyhini. Ngusister B tata, yini inkosi yam? Sister B wantoni? Usister B wantoni? Molweni Eh? mfundisi. Nankusengena. Eke. Nankusengena. Eke. Hawu, ndawula mama Joya. Come sit. Eke. Ninjani? Uhlala phansi. Hlala phansi Sister B. Ninjani? Hayi kuhle sisi. Brother Jay, wathi mandikhawuleze ndifike, mandikhawuleze ndifike yintoni? Akho nto imbi? Khona imbi khona. Ah, Khona ndindihlutha umphefumlo wam ndakubeka kwenye indawo. Akuniboni? Ndibaleka amanzi. Yho, baleka amanzi unzima. Izinto ezithethwa kule nkonzo zilihlungu. Hayi bo, tata. Phakathi intliziyo yam. Ndonwabanga. UJoyce. Wenzeni? Wenzeni uJoyce? Joyce amakacele. Lo ucela iquickie umfundisi. Atso laa nto inqadayo. Hayi bo. Engayifuni uyithetha kodwa ke Hayi Joyce. Joyce awunantloni. Iquickie kwinceku yenkosi. Nguwe Sister B. Hayi. Nguwe. Pheli ba- Unike. Joyce. Phela ibandla. Hayi Rebecca. Don't you dare. Don't you dare ngegama lam. Ndim untoni? Ndizazela phi iquickie mna kutheni uzandifaka kwezo nto zinjalo? Amanyala Jeya. Hayi, Enkonzweni kaThixo. Amanyala la. Enkonzweni kaThixo. Ungena amagama equickie. Enkonzweni kaThixo. ingozi. Hamba. Kudala. Hamba, Joyce. Kudala ndibona Hamba tata. lo. Joyce. Hamba enkonzweni. Hayi. Simsuspendile ke. Suspension. Tata, Suspension. kudala ndiyibona into kaJoyce. UJoyce ubengwa nangamanxila oorhadebe. Uhlala phaa ekoneni kwaThoko. This one uyasela nosela lo. Abone rhorhoza. Hayi, ndakubona ngosithi. Ndakubona ngaba osi. Uphethe ibhiya Joyce, phika ithi ewe, ithi ewe, ithi ewe Joyce. Come on. Hayi siyo kakade couple norhadebe. Yini? Umntu onekhapula apha kule nkonzo Joyce uyaziswa apha ebandleni ibandla limazi. Exactly. Umthetho kodwa, waziyo hayi lowo. kodwa. Umthetho waziyo lowo. Suspension. Asiqothi bantu apha ebandleni. Suspension. Uthanda naye ngaphandle uze naye. Suspension. Simazi apha ebandleni. Injalo. Uyawazi umthetho. Exactly. Suspension. No, Sister Joyce, no. Usihlazile. No. Usihlazile. Hawu ndigqibile Sister B. Usihlazile. Hayi, Yamkelekile. sisi, hayi. Face the consequences. The consequences. Yes. The consequences. You must Urongo, face them. sisi. Suspension. Jay. Uphalele majoyana. Please, man. In fact, by doing that, Sister Joyce, I'm adding another month On top of suspension. of suspension. Because uyawazi umthetho. Waphendula nje. We add more. Waphinda waphendula. Adding you We add another more. month. Nkosi yami. Kwi-suspension yakho, I'm adding you another month. Another month. Khakuhlale mntasekhaya. Uyozifuna. Uyosifuna usikhangele. Awuzithandi. Usibhocebhoce. No. Usikhangele. Belady. Bengudade wasenkosini. Change your position. sis. Phakama. Change your Phakama position. now. Phakama as we speak. Change your position. Phakama, Please, Joyce. please. Joyce, phakama as we speak. Leave us. Oh, sisi. Leave us. Please. Leave us. Uze uzophunga. Leave us. Uze mani sithethe sisi. Uze uzophunga. Okay, majoyana. Bye. Ndizakufowunela. I cannot tolerate that. We can't. We can't tolerate that. Not Glitza. Hayi, mfundisi. Kudala Not Glitza. uyabengwa ngulela nxila urhadebe. Sothetha ngebengo nawe. Not kule icawa. Hayi ndiyakuva tata. Not kule icawa. Thetha ilanguage ngebengo. Hayi, but akho nto. Yeah. Nkosi tata ngokuphatha kakuhle lo msebenzi. Thembe. Hey. Nkosi I'm your kakhulu. right hand man, mfundisi, khona for wena. Thank you very much. Yes. Okay ke mfundisi. Siyabulela. Okay tata. Okay. Thank you. Thank Okay you. brother Jay. Leave us now. Bye bye yini. Leave us. Bye. Not ngemibengo. Bye bye yini. bye Kule icawa inkosi esiyikhonzayo. Omnye Not ngemibengo. Ndimthembanga nalo. Thembakalekanga. Phuma. Ndimthembanga. Ukhona just nje ungalawuleki. Lo kwandincwasile lapha ngenye imini lowa. Usho kuwe. Wathi Luana. Masiyeke nje ayiyo ngecawa. Masivale ngomthandazo mntanam. Wemine namhlanje. Bawo. Ulungileyo. My God. Usiphe amandla namhlanje. Wagxotha uSathane. Yo, endlu kumkani. Oze neelanguage zeekhwiki. Yandibele Malusolukuleyo. Ngale ilanguage yemibengo kumkani nayo siyayikhalamela. Igama lakho, Thixo. Hayi, siyayikhalamela malusolukuleyo kabadade bale nkonzo. Ah. Lile libaleka amanzi malusolukuleyo. Nkosi, hey. Kanti usathana ufuna ungena. Ikhaba, baba, UThixo simthandayo ke wena bawo. Ngalo wasifelayo inkosi yethu Yesu Kristu. Oh, amen. Amen, amen. Ah, Sathana. Masimpika Muslim Evanas card phezu kwemishini Anana anana Jona mnyathela usathana Tumininivu yekanana Dlalela feri yosathana Story time ubaselekile Jaskizo ubaplakile Suka mama ngokubuyile Malume uqumbele iswekile Pethu buliye uqumbile Umezo ubashekishile Leta kabi uyikrazulile Khangela udano kebalekile. Hayi mfundisi, andizokwazi ukuza apho. Noba ngesiphi isigqibo enisithathayo, sithatheni, ndikunye nani. Bye bye mfundisi, bye bye, bye bye. Shi. Yintoni ngoku? Tshini, mandikhawuleze ndiye phaa kukumba obalulekileyo abafuna ushukunxa. A-a, andizokwazi, mabathathe isigqibo. Ah, baby, yeah. What if kuthethwa ngemali phaa? Yeah. Hey, hayi andizuya apho. Ngenxa yoba ndililungu lebhodi funeke ndiye ke ngoku phana, ndiyamxela uba ndizokwazi. Mabathathe isigqibo abasithathayo, andikho ready mna for ubuyela kulaa nkonzo. Oh Thixo, uzawuphoswa zii-provident fund ntontoni. Inoba zizigqibo zantoni kona ezo? Hayi andibazi noba yintoni, mabayigqibe qha nabo, mabayithathe eso sigqibo, ndikunye nabo qha mna kuloo nto bayigqibayo. Yho. Nobathengisa icawa. Awufuni ukusherela. Awufuni shares. Elaa menemene likamfundisi nxa selidibene nala Sister B, andifuni uva iinto zabo. Inoba sisigqibo santoni? Hayi andibazi, mababone uba mabathini qha. In terms the skin doctor bhuti ehlo. Yintoni, man? Uyayiqaphela le nto in terms, uyayiqaphela uba i-in terms Itheni? Ne the skin khajonga gama. Hayi mayihloni, zazithini ezi zinto mna? The skin doctor inayo ne-herbal. Yinto loo nto? Like ka ugqirha benantsi bamayeza isiXhosa, like in terms ingathi ikhiwa apha enantsi ehlathini bayidibanisa. A-a. Ntoni, tata? Ngendawo kwezo nto mna, uyayazi mos. Hayi, ndicingiswa ingathi mos naniqatywa ngumakhuleno ngoni seninifunda nina ne akhumbula tu in terms. Ehlo, kwakusasa mani ufresh, kwenzeka ntoni? Ah, baxolo. Hayi mani, wena i-energy yakho ngamanye amaxesha iyantlaka mani. Utheni seyiceba umntu? Hayi, ndenzela mna uceba mntu, ndidikwe ukuceba ebantwini. Oh, hayi axoka, uzawuhamba wena, ndiyabona ifuna uhamba, ufuna uhamba ehlo ne funa undiphe umtyhi wena, ndiyakubona. Umtyhi wanto? Mamela mani, yazi rhuma nam ikhona inantsika iqobokozane lithe lizandinantsika dubulisa unomonde, ngoko ndifuna udubula unomonde qha uyayi-understand umntana uba ke ngoku sibayi-two ngoku andisekondelo, but ke ndimxelela uba rhuma nam thetha naye one two mntu orayithi and phofu uyan-understand, ndithanda loo nto ke kuwe. Wathi ke yena hayi mandincokole nawe, so phaa emaxesheni cela mani mntakwethu, mandacela ihluku, celwa ndim undiphe umtyhi, sathi qwaka qwaka buye wena, uyayazi funa. Ehlo, ufuna undixelela uba ke ngoku ndikunyisile ngalaa nto ibisenzeka ngoku uyazikhangelela uthi ndihlale phi ke ngoku mna? Ah, ah, wena mamela. xa unantsikileyo. Mamela wena. Hayi, ndiyabuza. Mamela, jonga ihlobo supenika wena, khawuye nase i-thrift yakho akaphumi yami noya nasetawuni, jonga i-thrift yakho, hey, i-thrift yakho iphumile wena, ibonini, jonga imeseji wena, inbox yakho iphumile i-thrift yakho, uyajonga etawuni, zulazule phaa, andifuni ube lapha yabo, uhambe uye naba kusesitolo bani ntoni mani. Jonga, mamela, uyafuna ndikushiye? Ya. Ilula le nto wena, vase washing leya yam neza underwears, and ke zona ungabinawari kukubila nje okuyazi mdaka kuko, same time ihlu ndiyakunika sipholile. Hayi ke ngoku khame ke, that means ke ngoku mna ka funeke undenzele into, funeke ndivase into zakho zangaphantsi, ndiyindoda. Itsho loo nto. Ihlo, ndithi kukubila okuya kukweza Ndithini, underwear. ndithathe ndizihlambe. Uyafuna uyifumana le room? Kayeke ihlo mani. Ihlo, uyayifuna le room okanye awuyifuni? Ndiyayifuna iroom. Cikica kaloku. Yes. Yo, yo, ezinye ndabesako zezubuya nazelwandle. Injani ityiwa yolwandle Kubila kodwa ukuya kwayihlo. Wena suzitsala buyayifuna iroom nantsi ndiyakunika. Okay. Lithuba elihlo. Lithuba kanti Okay, iphi ifowuni yakho hlo ndifuna ukujongela le nto ye-350 rho. Funa yam ngoku ifowuni. Hayi nantsi. Eh, wena. Kosaba nehlo. Yabona wena kodini wena. Angihlukani nami wena mani. Yabona wena kodini. Ngxaki. Ngiqala kakubi wena. Hawu khawuyeka umntana ngxaki. Sisi, uthi ngumntana ngoku. Andiyithandanga into eyenziwe yilaa ntwana phaa. Ndiyithande into eyenziwe yilaa ntwana phaa. Wena, yintanga efoloko wena. Hayi kaloku thini? Ntanga efoloko ndikukovoze nyhani wena. Hey. Awuyona intanga empama wena. Hayi noba ndabe ndifile. Yini sisi? Not glow. Ucimba irayi le nto eyenziwe le ntwana phaa isitshixela ngaphandle kwegethi ingathi singamagesa ngoku. Yini zintlekisa. Bekugcwele ntwana phaa sidelwa yeentwana ezitshomi zikamesa oorhadebe. Hi? Awunandlu endlu yakusekapa. Yho, hayi man sisi man. Usitixele phi? Endlini yakhe. Tyhini. Asesagezeleka ngoyikapa ngoku. Nojonga ijongo wakho. Bani ngolunge nayo. Uyakwazi ubuza ungaphakami uyojonga nje. Andithi uthi natsi indoda ekapa ungathi indoda le yakho Oh, uyamazi ngokuba yini? Tyhini. Tyhini. Molweni bantwana bam. Molo mama. Ndinqa ngamani bantwana bam. Ndisuka phesheya phaa phezulu. Ndikhangela lo mzukulwana wam. Ngubani umzukulwana wakho makhulu? Hayi, ndithi xa ndivuka kusasa nditye iipilisi. Ndithe xa ndibhekabheka ndibone kwamntu. Ukusosa igama lakhe umzukulwana wam. Oh. Mntanam. Tyhini makhulu. Uxolo mani makhulu mani. Ngumakhulu kabhebhi le. Umakhulu kabhebhi. Hayi umntu wam lo ulapha phandle. Ulapha phandle makhulu. Hayi ulapha masiyamba makhulu. Hayi mani makhulu mani. Hayi sibana wani. Andidlelanga family mani mntana ngamadulu Mandimkhawuleze ndimsepha inoba ikhona into ebalulekileyo ephuthumayo. Ulapha phandle, ulapha phandle. Oh makhulu. Ulapha phandle makhulu. Nomakhulu soso. Khona ukushaya amanzi ya. Oh uyatotoba makhulu. Akhe apha kule ndawo. Iminyaka ndiyayiqonda uba ihambile. Amathambo nengqeleba zemhloko. Yilaa nto kuthiwa ijusi. Seyiphelile shem. Kodwa makhulu. Ya. Ya makhulu mani. Hayi xolo makhulu. Oh noba kudala uhamba loo nto. Awufikile. Fikile makhulu. Nanku ke nanku baby. Now baby. Nanku baby. Eh. Yeah, makhulu. Makhulu. Inkosi kusikelele mntanam. Hayi inkosi makhulu. Inkosi makhulu mani. Kasinike nje mntanam sihlele. Oh nifuna uhleka. Esekhaya. Okay. Ke makhulu ungalibali ke mani xa uhamba uyaqonda. Uzole undixelele ilobola imali nishem. Eh man. Iyo kanti Oh my God. God is good. Thini iplani ngoku? Ndingathi yatshintsha ingqondo ngoku uzithi. He? Khame mani yintoni ngokwena? He? Yintoni ngokwena? Efowunini kwenzeka ntoni ngoku? Iveki iyahamba phla. Ndithe kuwe sungxama, sungxama. Uyabona lo mfana lo uhamba naye ngoku? Yabona lo? Yitarget yam leya. Yabona lo? Hayi ulapha kum esandleni. Lo utya apha kule ndawo. Ne? Ndizawuintroduce into yomtshato phaa kuyo later on. Yeyi, umntana ngo later on bantoni wena iveki iyahamba. Ndifuna imali le uyenzayo mna uyaphambana. Khaphole mani, uyabona uba xa kungirashayo ke ezoyenzeka rhorho le nto uzandibhudisa fondini. Jonga ke. Into nje iyi-one. Ne? Stick to the plan. Tshata laa mfana. Same time immediately ndifaka i-insurance life cover not less than 1 million. Sambulala okokuqala. Phinde vele simbulala okwesibini xa ifanyanyana. Siyavana? Ungabe bayamayazi akutshintsha ingqondo wakho. Siseplanini. Uzawutshintsha ntoni ingqondo? Ndiyazi iplani yethu ithini. Ndithe kuwe laa mntu lowana utyapha esandleni, yonke into endiyithethayo uzayenza. Ndithe kuwe phola. Ngoku khawutsho yam eteksini sewumphile. Uba lo arha xa umjongile ngathi wena ndiyinto enole nto laa nto leya asuka shi uyambona mos lo uyalamba nje, ndithi ndombamba ngoba uyangcangcazela, ufuna ngongoku uyacinga uba wayigqibela kudala into ntoni le, so awunokwazi uthi mna.